Cara ampuh mengobati batuk berdahak secara alami. Pengobatan batuk berdahak banyak dicari oleh masyarakat luas. Hal itu dikarenakan saat ini virus bertebaran di mana-mana. Tidak mengherankan saat ini banyak orang yang mudah terkena virus mengingat iklim dan cuaca yang semakin ekstrim. Oleh sebab itu, untuk berjaga-jaga, sebaiknya kita melindungi diri kita dari serangan virus ini agar tubuh tidak mudah sakit. Batuk sendiri merupakan penyakit umum yang pernah dialami oleh masyarakat luas. Yang harus diingat adalah pengobatan batuk dibedakan menjadi dua macam, yaitu batuk kering dan juga batuk berdahak. Orang yang mengalami batuk kering tidak bisa disembuhkan dengan batuk berdahak, begitu pula yang mengalami batuk berdahak tidak bisa disembuhkan dengan batuk kering. Berikut adalah cara ampuh mengobati batuk berdahak secara alami. Yang pertama, teh jahe. Siapa yang tidak suka dengan teh? Masyarakat Indonesia memiliki kebiasaan untuk mengkonsumsi teh setiap pagi atau setiap malam. Tidak hanya di Indonesia saja yang masyarakatnya memiliki kebiasaan untuk mengkonsumsi teh. Di Jepang sendiri memiliki kebiasaan untuk mengkonsumsi teh dan jadikan tradisi. Teh ini memiliki berbagai macam khasiat untuk kesehatan. Untuk mengatasi batuk berdahak, Anda bisa mengkonsumsi teh yang dicampurkan dengan jahe. Caranya adalah sebagai berikut. Ambil satu buah rimpang jahe dengan ukuran sedang, cuci sampai bersih. Sangrai atau bakar jahe tersebut sampai harum. Setelah itu, geprek jahe yang telah dibakar tersebut. Setelah dibakar, masukkan ke dalam cangkir. Masukkan teh dan gula jika suka. Kemudian Anda bisa menyeduhnya menggunakan air panas. Hirup aroma teh jahe tersebut selama 3 menit. Setelah air berubah menjadi hangat, Anda bisa meminum teh jahe itu. Anda bisa mengkonsumsi teh jahe itu setiap pagi dan sebelum tidur. Rutin mengkonsumsi teh jahe bisa melegakan tenggorokan Anda. Saat tenggorokan lega, maka batuk berdahak bisa lebih membaik dibandingkan sebelumnya. 2. Belimbing wuluh. Cara menghilangkan batuk berdahak lainnya adalah dengan menggunakan belimbing wuluh. Semua orang pasti tahu seperti apa belimbing wuluh itu. Belimbing wuluh merupakan salah satu buah yang mengandung vitamin C tinggi. Selain bisa meningkatkan sistem imun, belimbing wuluh ini pun bisa berguna untuk mengobati batuk berdahak yang membandel. Yang digunakan untuk mengatasi batuk berdahak adalah bagian bunga belimbing wuluh. Caranya sebagai berikut. Ambil 1 genggam bunga belimbing wuluh. Campurkanlah beberapa genggam belimbing wuluh menggunakan beberapa butir adas. Setelah ditambahkan dengan butir adas, Anda bisa menambahkan gula dan secangkir air hangat. Tiriskanlah sampai air berubah menjadi hangat. Setelah itu minumlah ramuan tersebut sebanyak 3 kali dalam sehari. Mengkonsumsi ramuan itu secara rutin bisa digunakan untuk meringankan batuk berdahak yang dialami. 3. Jeruk nipis. Selama ini jeruk nipis dipercaya bisa digunakan untuk mengatasi berbagai macam masalah kesehatan. Jeruk nipis bisa digunakan sebagai mengobati sariawan, dan tentunya jeruk nipis bisa digunakan untuk mengatasi batuk berdahak. Batuk berdahak akan terasa sangat mengganggu sebab tenggorokan akan terasa sakit dan gatal. Selain itu, suara bisa menjadi serak. Jeruk nipis merupakan obat tradisional yang bisa dengan mudah dijumpai dan mudah dibuat. Caranya, ambil 1 buah jeruk nipis, kemudian belah menjadi 2 bagian. Peras jeruk nipis tersebut, kemudian tampung airnya di dalam cangkir. Tambahkanlah madu sebanyak 3 sendok makan. Setelah itu ditambahkan dengan air sebanyak 5 sendok makan. Aduk agar semua bahan-bahan tercampur secara merata. Anda bisa mengkonsumsi ramuan ini sebanyak 2 kali dalam sehari dengan takaran masing-masing 1 sendok makan. 4. Kunyit. Siapa yang tidak kenal kunyit? Kunyit merupakan salah satu tanaman obat keluarga yang berkhasiat untuk mengatasi berbagai macam masalah kesehatan. Selain itu, kunyit banyak digunakan sebagai cara mengatasi perut kembung. Selain itu, kunyit juga bisa digunakan untuk meredakan nyeri head yang berlebihan. Untuk mengatasi batuk berdahak menggunakan kunyit ini sangat mudah sekali. Caranya, ambil 1 buah rimpang kunyit berukuran sedang. Kupas kunyit kemudian cuci sampai bersih. Parut kunyit kemudian saring air kunyit tersebut. Tambahkan air perasan ke dalam 1 sendok makan madu. Setelah tercampur sempurna, Anda bisa menambahkan campuran kunyit dengan madu itu ke dalam segelas susu. Campur susu tersebut agar tercampur merata dengan kunyit dan madu. Mengkonsumsinya cukup 2 kali dalam sehari, pagi dan malam hari. Kandungan pada kunyit dipercaya bisa menghilangkan dahak yang ada di dalam tenggorokan. 5. Madu dan lada putih. Untuk mengatasi batuk berdahak, Anda bisa menggunakan ramuan dari madu dengan lada putih. Lada putih atau yang disebut sebagai merica selama ini hanya digunakan sebagai bumbu dapur saja. Namun siapa sangka jika lada putih ini bisa digunakan untuk mengatasi batuk berdahak. Caranya sebagai berikut ini. Siapkanlah lada putih sebanyak setengah sendok teh. Campurkanlah lada putih tersebut ke dalam teh yang sudah dicampurkan dengan madu. Minumlah saat pagi hari dan malam hari secara rutin.
Sensasi panas pada lada putih percaya bisa digunakan untuk mengatasi dahak yang ada di tenggorokan. Sebab lada putih itu bisa mengencerkan dahak yang ada di tenggorokan Anda. Dahak yang encer akan mudah sekali untuk dikeluarkan sehingga dahak yang ada di tenggorokan bisa menjadi berkurang. Yang terakhir, daun asam muda. Cara mengobati batuk berdahak yang terakhir adalah dengan menggunakan daun asam muda. Mungkin cara satu ini tidak diketahui oleh banyak orang, namun siapa sangka jika mengobati batuk berdahak menggunakan daun asam muda merupakan cara yang efektif dan bisa Anda coba. Sayangnya saat ini sulit untuk menemukan pohon asam terutama di kota-kota besar. Jika di pedesaan, mungkin pohon asam lebih mudah untuk dijumpai. Cara membuatnya sebagai berikut ini. Ambil daun asam yang masih muda sebanyak setengah genggam. Setelah Anda mengambil 1 genggam daun asam muda, Anda bisa mencampurkannya dengan daun saga manis. Tidak hanya itu saja, Anda juga bisa mencampurkannya dengan kayu manis dan gula batu secukupnya. Tambahkan 2 gelas air. Rebuslah ramuan tersebut sampai airnya benar-benar mendidih. Saat air mendidih, sisakan air rebusannya menjadi setengah gelas saja. Saring, kemudian tunggu sampai air rebusan berubah menjadi hangat. Saat air sudah berubah hangat, Anda bisa mengkonsumsinya sebanyak 2 kali dalam sehari agar batuk berdahak Anda bisa segera diatasi. Itulah beberapa cara ampuh mengobati batuk berdahak secara alami. Namun, jika dalam beberapa hari batuk berdahak Anda tidak kunjung sembuh setelah menggunakan cara-cara tadi, segeralah konsultasikan dengan dokter Anda. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.